Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe djaluna shete di febrüari 2022. Un felis siman pa tur nos oyentenan. Awe nos tópiko ta Ban Papia riba kriminalidat. Despues di mira ku hopi bia òf mayoria bia nos ta papia di kriminalidat, kriminalidat ta haltu, kriminalidat kiko, kriminalidat kiko, pero nos no ta spesifiká òf definí presis kiko ta un kriminalidat, pasobra nos tur ta papia di kriminalidat. Anto awe ora nos a skohe den kuadro di orientá nos i motivá konsientisá tur nos hendenan ku ta biba riba e pais pa nos tur por sa ta ki ora nos ta papia di kriminalidat, nos a disidí di bin ku e tópiko aki awe. Nos ta kuminsá ku nos promé parti di e programa aki. Kiko ta kriminalidat? Kriminalidat ta simplemente un akumulashon di diferente aktividat ku ta huntu ta forma kriminalidat. Anto pa nos ban sa ta kiko ta tur e formulanan ku tur e asuntunan ku huntu ta forma e palabra kriminalidat, nos mester bisa ku nos mester ban repartí kriminalidat den tres área, oke. E promé ta krímen. Kiko ta e krímen? Bo mester sa ki ora nos ta papia di un krímen pa na final bo sa kiko ta kriminalidat. Bo ta haña tambe kriminal, kriminal. Despues bo ta haña e kualifikashon òf bisa análisis total. Eseinan tres huntu ta forma e palabra kriminalidat. Bon, ban un pa unu den e tresnan aki, krimen, kriminal, kualifikashon. Kua tipo di krímen nos konosé na Kòrsou? Bo tin e parti di ser humano, krímen riba animal, krímen riba un opheto i krímen riba naturalesa. Kiko ta krímen riba ser humano? Ora tin nos ta papia di maltrato físiko i mental, trapa derechi di otro, mal maneho i malversashon. Kiko esaki ta nifiká? Ku gobièrnu tambe por forma parti di kriminalidat. Tambe bo medianan ku tin, media sosialnan tambe por forma parti di kriminalidat. Dependiente ki nan ta hasi, nan tambe por ta den e gremio di kriminalidat. Pues, kua tipo di krímen nos konosé? Ser humano, riba animal, riba obheto i riba naturalesa. Animal, maltrato di animal, pon'é para den solo, mar'é, lag'é kana riba kaya, no dun'é kuminda, dal e piedra, abusá di dje. Tur esakinan tambe ta un krímen e ta kontra dje animal. Obheto, drenta kas, drenta negoshi di hendenan, hòrta, hòrta outo, eseso di velosidat tambe ta un krímen. Destruí muebilarionan di tráfiko, dal bòrchinan kibra, tipo di kosnan asina, lus di tráfiko, bòrchi bùs, tur esakinan ta un krímen kontra naturalesa. Tira shusha bou, polushon, ku e tereno ku no ta di bo, dèmpel laman, koba seru, a rosa mondinan mata sierto palunan ku eigenlik ta bon pa nos, manera pal'i mangel, ku diferente di e palunan di di remedinan ku nos konosé, welensali, tur e tipo di kosnan ei. Ora bo mata nan tambe ta un krimen kontra di e parti di naturalesa. Ken ta e kriminal? Kriminal shonnan ta simplemente Esun ku kometé e akto. Pues, un siudadano komun i koriente si e kometé òf falta ku un dje kosnan ei, e ta un kriminal. Si mal mal maneho den kiko ta, den malversashon di plaka, mal maneho kontra e pais, gobièrnu tambe ta un kriminal. Kaminda bo ta haña medianan sosial tin bia ta promové asina tantu kos den front page, e ta bira algu ku ta kontra dje pais, kontra e obheto, kontra e pais, e ta daña e pais su imagen ku tipo di kosnan ei, tambe ta un kriminal. Pues, ki ora nos ta papia di e parti di kualifikashon, pues di kriminalidat? Despues di konstatá un infrakshon, e kriminalidat ei, manera mi a nombra diferente di e tipo di kosnan ei, ta na final bo ta bai wak. Dikon? Kòrda semper nos ta papia di risiko. Risiko, kon bo ta midi risiko? Na momento ku bo tin un risiko, algu ta pasa kontra di e situashon, manera nos a papia riba tur kos tin risiko. Anto e risiko ei ta forma e kategoria di òf ku bo ta sigui òf bo ta laga e bai, e ta forma e kualifikashon di ki nivel di kriminalidat nos ta papiando di dje òf ki tipo pa hende por komprondé nos ta papia di dje. Pues, risiko den kriminalidat ta simpel kriminalidat, krimen mal kriminal. Ok, ora nos por komprondé kon bo ta kualifiká e parti di kriminalidat pa bo yega na e palabra kriminalidat no ta simpel. Tur e kos chikí chikinan ku ta pasa ei den e parti di kontra ser humano, kontra opheto, kontra naturalesa, kontra nos animalnan, nos tur tin wowo mi ta kere ora nos ta papia di konstatá bo ta usa e sinku Zintuigennan, ke men bo sinku organonan, bo sinku abilidatnan ku Tata Todopoderoso a duna nos tur, tantu komo hende hòmber i hende muhé, ku ta bo wowo, bo nanishi, bo orea, bo smak, anto ku bo sentimentu. E sinku kosnan ei so bo mester pa bo por konstatá ku un hende a kometé òf faya ku un di e kuater kosnan ku nos a pone aki ku ta kai bou di e parti krímen. Si nos disba hasi nos bèst na Kòrsou, si nos stima Kòrsou, nos kada unu stima Kòrsou, pasobra tin bia Mi tambe komo hende ta kometé sierto fayonan, bo ta kometé sierto infrakshon. Pero si tur dia nos haña konsenshi di òmbu, si mi tira e kùp aki abou, mi ta dañando nos medio ambiente, mi ta mi ta kometiendo un infrakshon kontra naturalesa, ban ward'é. Awor, mi ta komprondé, tin bia bo no ke shusha bo outo, lagando tur e shushinan den dje, bo ta tira shushi kontra dje otro hende su derechi. Warnte un tiki den bo auto den un saku yega nunca e shushi tira afo. Pero di otro un banda ta bin e parti di maneho di un pais. No ta posibel si bo ta pone prohibishon pa tira shushi abou, bo ta pone prohibishon pa pishi riba kaya ku tur e kosnan bunita nan ku nos tur ta papia di dje pero nos no ta hasi, no tin un baño públiko pa un hende riba un distansha por para uriná. Bo no ta haña koe shushinan manera laga nos pone sistema di regislahe ku a bia un woki nobo ku eigenlijk bo ta trek un boton mes kanti kaya laga para e buraku pa tira den kanti kaminda ku nos por kuida pa e persona No kometele e akto. Pasobra bo no ta pone nada pa e no kometé, pero bo ke yam'é un kriminal. Den e parti di ser humano ku ta kometé e krimen, atrobe, kada be nos ke yama tur kos ku pasa riba e aktonan ariba ei, ku hende ta kriminal. E ta kriminal na momento ku e no tin un oportunidat pa e no hasi loke e ta bai hasi. Kada be ku un hende sinti ku e no tin e fasilidat, e no tin e oportunidat, E mes ta busk'é. Komo hende, komo ser humano, e mes ta busk'é. Anto e ora ei nos ta ban kategoris'é komo un kriminal, el hasi tal, el hasi tal. Pero pa nos por baha e kriminalidat na Kòrsou, kòrda bon, kriminalidat ta gewoon krimin mal kriminal. Ke men, si bo no ke pa un hende kometé un krimen, bo tin ku buta fasilidat. Bo tin ku bo tin ku motivá bo pais pa e sa kiko kada un dje kosnan aki ta. E kriminal ei ta mira solushon pa su nesesidat. Pasobra hopi bia ta e nesesidat ke tin pa e tira e shushi afó, pa e uriná riba kaya, Falta di trabou, falta di sosialisá, falta di edukashon, mil i un kos. Anto eseinan ta bai kai bèk riba bo parti di mal maneho den un pais. Amen. Tur risiko ku bo mira den kriminalidat, bo tin ku bai busk'el hopi bia den e nesesidat ku bo mester ofresé e ser humano, e animal. Tur kos. Bo tin ku bai busk'é bèk den e análisis, den e kualifikashon, eiden bo tin ku bai busk'é pa bo sa kiko ta e problema. Tur kos tin solushon, basta nos ke. Ban kuminsá konsientisá, motivá, eduká nos komunidat, duna nan un tiki sentido di konsiensia. Dun laga nos ban kuminsá krea konsenshi personal riba kiko ta un krimen. Enton si kada un di nos huntu purba di perkurá pa nos no kometé hopi krimen kontra di nos mes pais i kontra otronan kada dia di nobo, Kòrsou lo krese sigur. Pasobra si nos ta kometé krimen kontra nos propio pais, kada persona ku bin fo'i djafó ta bin nos pais i nan ta keda kometé pasobra nan ta bisa abo ta hasié, ami no ta respetá bo ni mi no ta respetá bo pais, pasobra bo mes no ta respet'é. Atrobe, bo serbidor Shalon Wilson ta dispidí di boso, lagando bosan ku e pensamentu ei pa nos kada unu por hasi nos bèst pa kometé ménos krímen pa dia. Danki na boso atrobe un biaha mas, boso serbidor Shalon Charlie Wilson ta dispidí di boso programa Tan Skuchá.